Natonga za moa nagnano hitsika tagna maro amty bongony nosy combat ty. Izy ty zegny tanàna mitokagna zay fiheziny Elvitry zay ben'ny tanàna tarity misy le maire vita zarika. Ka noho zegny nihitsika zay za hoe mahita zay tanàna hari nanagna fagniriagna mahita tanàna mba samy mihitsika zay voalaza premier ministre zay asa tagna maro. Alô zaho ataotsika asa tagna maro nosy combat. De nambory foko tany zay tany niadidiany NGB niantsema amin'ny andra karaha zegny voanalohany fanjava zay nagnapetragna za mba hiezaka agnano hitsiky zay ngoavabe zay ambongo amin'ny nosy combat ty. Hita mo style touristique kenony zegny vazaha maro mandeha ty, vahiny maro magnandeha ty ary soloagna amin'ny arety igny zegny idina tonga zay nagnano nagnapetraka io asa tagna maro io amizay tsy managna tegnitegny fa baka amin'ny tany maloto navian'le zavatra zay baka amin'ny arety findra naviany raha zegny efa niezaka nagnapetraka i docteur koa zegny na herigny teto tamin'ny semaine ny rako nagnodidigny fa tsy managna aka mihitsy eto ary fa regniny lehibe agnabo agny koa zay zavatra zay ka alohany entagny mba hisisy fagnadiovagna ny tanànany antsaigny sy ny NGB zegny ty fa hihitsika fo zegny amin'ny fagnadiovagna zay tanàna isoroantsika amin'ny arety igny zay mampitsetsay vahoaka ny Madagasikara zay. Afatra ho an'ny vahoaka zegny aty raha toaka zegny vogno ny iaraiasa aminaka karaha ataondreo jiaby zay mankatia za azy io ty mipetsaka eto zio ty satria tsisy olo tsy tia tany madio. Ka zegny magnentaka fagnampianareo za zegny amihezaka zay ataoko mba ampisy moraly zao agnatanteraka tanànantsika magnitsy lavany ty amizegny zegny mba soringa ny vahiny na gasy anao na vazaha zay mipita ranomasy andeha hitsika nosy be mba managna fagniriagna zegny mba hitsika nosy combat fa nosy combat madio tanàna magnitsy lavany volaniko zegny ranomasy koa zay azoko didiantsika mahafapo zegny fandehanagna ty.